Wasya wa Muimi. Ni muvya mwanda musiese nondo kwanda na kusese kilungu cha Wasya wa Muimi. Bana mutongo TV ngwa tunamukamba nita wa Steven Mwema na twende na kuima mumea wa yembe. Karibu yue. Tunamina na maundu ma yulu wa market sia Maembe na sinu mudambosu na yuti nenda tunene yembe lakini tunambito nene yembe pe discussion ino ya ukethia mundu aimete kindu large scale ero aimete kindu kingi na mundu ngeke uimete small scale yu mundu no uimete kingi no we say there atono kwata baita mwingi nondo kindu chambe patuika na atumea resources onini na we say there kethane ndawa au yani si ate au wanda mbingi we say there see the human base nini na fertilizer kindu cha mudambosu ngewesu ni yagu ngewesu ni yagu mundu lo bandite kindu kingi no kwata mbesa mbingi no kwata baita munene watata muno watata imo kujaribu kupanda tindo tunini na tati kupanda kindu nini na nona sina wansi ko withia no sia kutumia ndini wa family na ndotona kuthosya nundu ingarama ni nene ya kwisa kubikia kuketha na ndotona utunga karamelo tonete kutumia ko ila waima sindu kwa wingi na ugo kwata faida yes nikule yo nundu yembe yambe ya ingi kweso banda ikinu cha mudambosi lakini andu ingi andu amona ne mosa au kesethia wa seedlings kondo ukaita ukabanda yunenda tueme nema ya mundu for example ni large scale ndobu ya ekakweta wa imindo ekakweta wa seedling okupanda mundani yo ila tubanda mundani be ila uko seedling peke ndo ambao sisia wakambozi nenda kwa mume bwa ndo na kana mundu to aenda wate wako kubanda mundani pese ndo siase ni asia penzi ya mbingi beje bezela ya kwamba ubanda oje yembe na waje banda isa kundu kanibya ya mina kwata isune nziyemwe na bezela uwana je kundekani na isa idi anotona kwenda mudembo yu na mudembo ya ko ni asia uimi wa Maembe wiki batokana ko weyu withi ko imindo imemea seedling usia asia either uwai singanie kana ite singanie na to mete tas for example ela usisia pe tumete tumu utono thindukane ukasia bwa no ndio twenda either ne tu wiki kana tu ilia pe yani umutu suwe wenda kuwa kindu kibwa nata nyateno sia sio yembe dela seo no ipulia mudembolo kwenda kwa mudoi na ende wa kulia ende uyoso mudembo su kwenda na eda wenda ukundikaniwa uyetela maikwata no ikundikaniwa eda wenda kubanda ji kundikani tayari ende nusa kwa mudembo lo kwenda na yuna ndatothi mundani itwathi mundani umunda mbetolete kwamba ku prepare yembe so twekana ne ku kamundani ne asia utanamba ubanda yembe yaku nomba kamba kumbania balo banda na notona imaya yembe yenda survive nesa notona kuenza ima futil square na wiki hapo ota misindo no ibulania ukesaidi ende jembe ya kwa mina ubanda nitona utwa mibasa nokethia ende itona kwibya suwa kwa metoke na ukuyana kwayo ila wombania bala yobandwa nesa nithia na nesa itena madhina marutambete kwenza we there for example yembe nino ithe tono uthuwa ni yani pe undu amba ka umonda itho ko kilia kana ya isemsha mudamboso umonda utambete kweme pe utambete kwenza kana wenda utuka ukenzo maima no mpaka wambe kuprepare munda waku ithe we muthe utethia na indi ko yembe ndiwe na zia ile nda bandu yani onesa ima twenza na twenza yana imana sia twenza kudile na nusu square no liku na indi yiki ambolea okay asunenda na siacha nusu ndo na imundu ni kwithaye kulia yembe no ni sawa ni alikamindo ese bendo benza ona mundu akatema na yembe u akeke kiembe yu mundu la wa kautemo undu to kubanda mbemba na ike kiembe na mundu la wenza yuki batokanicha kitha kicha venda beke batokanye kenene nondo imaji wenza nesa kiasi kiu na we kiambolea nesa na wabulania na sia yembe juze na mituki no ithia ne na bina ona musia ila wayo disa kwitha isia nesa ithia ne sia nesa penge no ya
wenza ima wamba kwenza sijui kumi muthango moka yote ngoka yote kwa tole sikano kiu nesia muthango ya waba ya nthi muno ti museo kwa kubanda ko wi labo umia muthanga wamba kuyote no kitumikitha no kondo withie ni wabulania mbolea yaku nesa withie muthanga wekia wi mulekani nesa nikenda wekia mumea waku isaithia ni watwami mituki na no ya nesa mutunda waku no ya ko muthango so umia ni wewe sa kubulania no wewe utabaa munini kabulania nti alafu ni kule so wenza ima umia muthanga wambe uyote muthango nongi uyote alafu yose yutasie bendo metha matena buwa mundani no wiki fertilizer kan lazima wiki bu umanthe bu bumbene mutunda ndwenda na cia fertilizer ona kaboko sa mbolea ya matu katuto mbolea ya kukekia no ibulanya na muthango ucio nondu yende uje so kwa mbolea no yende ona kwikia o matu asuni marona otetheja mutunda waku yote na buona isaithia mutunda waku niwe ana na binya na we na lewa kuyani nikulie pendo masia wibanda maembe sijui pe muthamba pe kithangathi amba kwikia nikenda sijui mwembe nduka kwatu ni muthwa sindu cia muthemba ucu sindu ci wako manacio ni wika mabinda maingi yu twaciota muthanga twacia witu mulitu nuto no kubulanio na kithangathi na muthango ungi muvuthu na indi Uimi wa mina ubulania na yesu no nziengi ya umui kuthi na mituki na kuya nesa ko uti uthuku kubulania na kithangathi na chono kiao kiu nese no ngali kwano ngi bendo masia kana weke kithangathi chuni kitono bibyo umumea ko ndwa isa kona kindu chigere na itho ukabanda mwembe waku na kale wa mina banda wikite kithangathi na woma ndwa isa koma na kindu kiu no na bandi yo mwembeni lakini ndiaona sina thina lakini ila yu ni bandite tina bandite na ubandelo si wabulania bu na muthanga muno wabanda muthenya umwe isiembe ika fail ile kuga na you okay ko wisethia andu la mabanda ika fail ko ma wisethia nimo mata kwatie kana ni muthanga kana chondu benda muwa mase no kiena banda iembe cia kwa pa petio kimwe muno kwani withani cho muno kwingi ni kwitha kwina muthwa ukethia mundu bala wabanda be muthwa na mutundo sino tona kuuma ni muthwa na kila kingi ni mungithelie ukethia angithia na nsile tailite na wesu no nzimwe itona utuma mumeo yo ratona ku survive ko ugo ni wenda usuvie wi ulo muno nikenda wisa kwithia ni wiana nesa na itu na weta mungithelie ko be mungithelie special wa Maembe ndise yu andu ingire mundu no tona ubanda na bando isaithia nde kusuvia kwanzia ya kungithia biwa tena kiwu kingi cha kungithia ndena ni waulecha na no mbaka muti ucio kethia ndwi survive wamina kubanda wale to ungithia malemana itha kele kwa chumwa kana wale to kile bindana to ungithia na wabanda yu mume waku na wekia bumi ndoni ukangithio kara tu kwa chumwa kiwu kikiani muti ucio no ndwithawe na mathina kwa ibinda yana kwa chumwa kethia wangithia kara tu kakilila ora muthenya umwe kana ile ukangithia na ino kule pe bandu bakabika ukolongithia kana ungitha cia baka ukesocia imetunde no ningitha cia binda yonthe oila nona ni kwenda kiwu ngangithia ekaila jukwembua ibinda ya thano bibata kwa kwikala we mungithia na ino kule pe andu no mabanda maembe mate makungithia makwisa kuseitho ni mbua pe ya makungithia kibathukanio kibathukanio nundu yembe cia ibinda yonthe ndata ukethia ibinda yonthe ona kwi uthano ni tona kucia ingithio nesa ko ndo upanga elando mate sokoni ya Maembe we bado ni witha sokoni ni nda sokoni pe kindu kingi kitone the confusion na kitona keta thina yu ila ona upande ni wa kubanda sukuma na mboka ila ukikati ila wenza yima wamba ukaete kamume wamba ukabanda nikendo ngithie kana wamba ungithie nikendo banda wamba ungithia nikendo banda ndu banda bandu batekiwu uno mbaka wamba ungithia okay choices kana pe mawu maitha matonyo kwata Maembe
Kwa ambe ni tawipo lo kwata maembe. Pe ula utona kwata yembe ila ya umyosiao mala. Ve tumidudu tuisa mala tukananga. Kwa usunu wogumwa utona utuma yembe yaku irasia ndo dailite. Na ve ondo tona mana kana ka mududu kuna kalikila maembe ni mako. No manya umanya yona usiao kana mala manyitika. Niwo manya ka mutunduku nika mini olika yembeni. Kalika ve ondo tona kweka. Ila wona ka mutunduku kana mala magumambe ya kwitika. Nomba ko kathi kwa agrovet ukanewa ndawela yailite. Indi ukoko kakuna. Indi mutunda wako. Nikaenda wiseithia ni wasuya mala. Pe mindoingi pe maua ngi mama. Pe ungi kwata ona matumba pe ndawa ya mba na pe ungi kwata ayu yembe ya mina usiawa. Ukethia pe tumitutu tutonanga. Na imba tutanambe to myuma hii. Nisi andu nimewa mba mbepo. So you utona kukwasi atakana yembe yakwa. Ino ithinu ni mba. Ndona ibwana. Ino wona matuma benduka. Ukethia nona matume mena dots twa muthemba. Ikabinduka no manya ni mba. Na wako ndawa wako ndawa indi ithia ni ya silva. Pe ungi ututabasia wa yembe ya mina kusiawa. Ya mina usiawa na wabe mitutu ingi nayo itonanga yembe. Kwa onayo no yikuna wandawa. Itonanga ata. Ukethia yembe thina itau. Thina itau. Na yauma thina itau. Na yesa kwiwa thithana inyo. Ko ya mino likandini kendo kamino tonanga kamino likandini pe ndo weka kana yu prevent ala mata namba tona kamina ulikando ndo weka muno ikuna wandini wa mala mala ni wa mina ukuna mutunda wa gundonya kulika ka mututu kunondo ke anana na yila na indi yembe yiti kuma yena mututu osu na pe ungi mawasu no mono ne tema yembe tita beungi. Na ni ukule ndini wa wimi wa maembe challenge kila wakwata ni nacho kinena muno ni chao ondola umu muno ndini wa kupanda maembe ni chao ndini wa mubandilo wa maembe nundu wa kwitha ndiye ese kukundania na yembe ye kundania tho wawi munene ko ila naende yene na maniende nendo na kwata mbeu na no niende na kwimanyisia kwikundanisha no inyi wise kwithia no ngwende ona kuongela indi dina ngara manene ya kwisa kwita mundu oka nkwatanisia kiyembe chako ilo kwaze kukundania kwa ile simu kamba nigenda mane yembe ye kwitha ye kwata yembe ju ila ya kwatania wenda akosa muthamba wa yembe thilo kwenda no yuka indi uitila yembe uitilo yembe thia kawaita ju muno ta yitu ita ndoto niyo tukoya ukwatania muno niyo yambe hata umuye kana niyo mutilamo wa wiki tutila tu seconds mubanda muno yembe la mwamba banda ila tubanda muno ila ndoto nene ya mukamba niyo muno tukoya niyo mubanda niyo tukundana cia na mbeulo kwenda katililwa koko kakwatania yo ndi kulia esibe mutola ukwambia pe mutola ukwamba kuweka kubanda nikenda usunge wese otila wili kuwa mabanda kiembe chake kamba alafu ndi mwithi utila maembe aso ange yuma matwika na mena masito mamu aso ange masi ya muno ukatila ndi moko kakweke tikakwatania na ya kwatania ipenduka ata chenje ya yu musia ikeleni wayo jisia yembe juze lokwenda mithemba mingi wese thea neongelanga usokana no ikasia yembe yimwe yo ikabindwa langi ikasia yembo inene ene ibinduka au na kule ndine wa wimi wa maembe meke tano yukite wenda wiyithile miako etano yukite nienda wise kwithia nindo na maembe nindo na matona kwisi wa bana ngali ukethia ju ninongelanga uimi na faida ndini wa uimi wa maembe ni muvya muno ndonene nitu ba Mutongo TV kilunguni kicha Wasya wa Muimi nitu asomethia Kenya ingi na kamba ingi wese thene mama na usio wa yembe no ndo tona kwika ukase yembe akunia kunenga kindu kisio na kwa ni kwenda usio ni kenda indi withe no apikabu ukwenda wese thia maembe makunimese wa na matuko ndene wetha wena kindu mubuko ni muvya na ndaye thank you
Mono museisia ni kilungu cha Wasya wa Muimi bani mutongo TV ngwatane mukamba neta Steven Mwema toye maitunda ya yembe wakatatu ukite netukomana nekenda twemeke ndo keke bathukanye kwao yu tiwanesa. Wasya wa Muimi.